Una sira du picciutteddi stavanu caminannu 'n centru 'n Palermu, era scuru, u solitu rivugghiu davanzi ô Massimu, e intantu 'n menzu a tutti ddi cristiani si ncucciaru cu l'uocchi e 'un si pottiru staccari cchiù. E allura si misiru a firriari strati e stratuzzi, a lu Livellu, a menzu ê viuzza, s'assittaru puru nnê scalini dâ Vucciria pi taliarisi u passiu dî cristiani. Palermu i notti è tutta d'uoru, però chiddi mancu si nn'addunaru, avevanu occhiu sulu pi iddi stissi. Ssa picciuttedda era cuntenta, ci cantava u cuori, si nni ì â casa e ci cuntò tutti cosi a so nanna, e so nanna arridiava. Poi però a un certu puntu successi una cosa ca successi a tanti di nuatri. Iddu truvò travagghiu fuori, si nn'appi a ghiri e si spartieru. A picciuttedda si nni turnò â casa chianciennu e a nanna fici una cosa ca tutti i nanni siciliani sannu fari, si rifugiò nnê pruverbi antichi. Picciridda mia, ci dissi, a luntananza 'un abbannuna amuri, ma ci metti a vampa nnô cuori. Stu cuntu è pi tutti chiddi ca si spartieru e ca cuntanu i minuti pi vidirisi arrieri. 'Un vi preoccupati, ricuiddatevi nzoccu dissi a nanna.